hikayemizi buradan başlatalım. Bura güzel. Bura çok şık. Bu hikaye bir acının, bir hüznün, bir mutsuzluğun hikayesi. Bu hikaye üniversiteden arkadaşım Fatma Nur'un hikayesi. İbretlik bir hikaye. Fatma Nur çok çalışkan. Fatma Nur çok çekici. Fatma Nur, abi kıza bak inek dediğin ama asiktir hatuna bak taş dediğin kişi Fatma Nur. Combo yapmış Fatma Nur. Bu kadar combo yaptığın zaman bazı eksikliklerinin olması kaçınılmazdır. Fatma Nur'un da bazı eksiklikleri vardı. Fatma Nur naif, güzel ama bir o kadar da saftı. Fatma Nur zengin bir aileden geliyordu. Fatma Nur benim üniversitede 1. sınıfta sohbet etmekten en keyif aldığım kişilerden biriydi. Kendisi güzel olduğu için değil. Çok güzel not tutuyordu hacı. Sınav zamanı çok işe yarıyordu. Fatma Nur'un ev arkadaşları da acayipti. Hani onların evine gitmek yani güzeldi. Hani böyle caddeye akarsın tiki ablalar vardır ya. İşte o Fatma Nur ve onun evindeki arkadaşlarıdır onlar, tamam mı? Fatma Nur üniversite sınavında çok güzel bir puan alarak sınıfımıza gelmişti. Çalışkanlığıyla göz dolduruyordu. Ayrıca varlıklıydı da. Fatma Nur kendisiyle beraber bir arkadaşıyla Etiler'de bekar evinde kalıyordu. Allah'ım Allah'ım, ona anlatamadık bir türlü. Tamam güzel muhit, hoş muhit de Etiler'den Beyazıt'a mı gidilir? Fatma Nur. Merhaba. Fatma Nur üstüne üstlük sporcuydu. Tenis oynardı Fatma Nur. Hey! Bir gün aşırı tenis oynadığı bir günün ertesi Fatma Nur'un tüm vücudu sızılar içerisindeydi. Sınıftaki herkes sıraya girmişti. Fatma Nur, istersen masaj yapabiliriz diyorlardı. Oo bebeğim diyordum. Sen kimsin? Şşş. Fakat Fatma Nur naif. Fatma Nur kapalı. Fatma Nur böyle oyunlara gelmeyecek kadar deneyimliydi. Teşekkür ederim deyip geçiyordu. Tabii tüm erkekler üzgün. Ama ben değil. Niye? Nasılsa yaptırmaz hacı, ne soracağım demiştim. Neyse hacı. O sıra ne lan? O sırada telefondan ev arkadaşı aradı. Ah inanılmaz. Yıl 2001. Panasonic'ler, Ericsson'lar falan var. İşte böyle ne vardı? Panasonic GD90 zamanları. Fatma Nur çift renkli yanar döner 61 onlu çıkartıp ev arkadaşım arıyor dedi. Hepimiz irkildik. Daha kimse de görmemiştik çünkü telefonu. Heyecanlandık. Bir yılan oynayabilir miyiz Fatma Nur dedik. Dedi ki telefonla bir konuşayım bakarız. Ev arkadaşına dert yanmaya başladı. Ah dedi, belim dedi, sırtım dedi, kollarım dedi. Ters bir hareket yaptım galiba dedi. Ev arkadaşı dedi ki ben dedi çok iyi masaj yapıyorum. Hem de dedi lisanslıyım. Bak eve bak lan. Lisanslı masör olan ev. Oo. İyi dedi Fatma Nur. Akşam geleyim de bana bir masaj yap. Kız dedi ki yalnız dedi bunun en iyi yöntemi bir adet masaj şeysi alacaksın. Kremi midir, jeli midir neyse işte ondan alacaksın dedi, tamam mı? Bizim kafalar milyon, bizim kafalar şaşkın. Aman Allah'ım, bir taş gibi hatun bir diğer taş gibi hatuna jel yardımıyla masaj yapacaktı ve biz orada olamayacaktık. Üzgündük. Peki nereden alacağım dedi Fatma Nur. Ev arkadaşı dedi ki eczanelerde bulursun. Marketlerdeki normal kremlerden alma. İyi bir masaj yapayım sana.
Fatma Nur kalktı ve gitti. Eczaneden bir adet masaj jeli aldı. Çok mutluydu. Dedi ki akşam rahatlayacağım. O gün saatler geçmek bilmedi sınıf arkadaşlarımızla. Saatlerce ve günlerce belki sürecek olan Fatma Nur ve kremi ve masaj konusunda uzun uzun sohbetler edildi. Bütün istediğimiz Fatma Nur'un iyi olmasıydı. Neyse babacığım. Ertesi gün Fatma Nur geldi. Böyle bir rahatlamış ya dedi. Çok iyi geldi dedi. Dedim ne güzel. Gel zaman, geç zaman. Sınav zamanı bir şekil nasıl olduysa birkaç arkadaş Fatma Nur'un evine gittik. Fatma Nur neşeli. Bu arada hani Fatma Nur'un evine gitmek istiyorduk zaten, o ayrı bir konu. Hani bir şekilde gidilir gidilmez değil de Hacı Beyazıt'tan Etiler'e gidilir mi ya? Neyse gittik. Dedik gece orada kalırız bilmem ne. 5-6 arkadaş doluştuk taksiye. Niye? Fatma Nur dedi ki taksiyle gidelim. Ben üzgünüm. Ben mutsuzum. Aga ben o taksi parasını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum ama gitmem lazım. Ve gittik. Bölüştük. Hatta Fatma Nur zannediyorum hesabın 2'sini tek başına ödedi. Ben nasıl olsa kendim tek başıma taksiyle gidiyordum. Yahu dedi. Hepimiz şaşkınız yine. Oha bu kızda nasıl para var şeklinde. Evet oluştuk. Mutluyuz. Şömine yanıyor. Ne? Şömine mi? Hadi eve girdik. Evde şömine yanıyor lan. Bildiğin şömine yanıyor. Böyle bakıyoruz. Şömine mi o? Falan hani bu ısıtıyor mu ya? Evin içi cayır cayır yanıyor. Aylardan ocak. Dedi ki kombimiz de var ama şömine de çok güzel oluyor. Biz yakıyoruz dedi. Dedim bravo. Yani ben de olsam yakarım o şömineyi yani. Ambiyans 10 numara. Yerde post eksik. Neyse çalışmaya başladık falan. Arkadaş tipik şömine ya. Bildiğin şömine. Böyle önünde şeyi var, mermer bir raf var. Üzerinde böyle resimler, ıvırlar, zıvırlar, biblolar falan. Salonda çalışıyoruz. Fatma Nur bütün bilgisini bize kanıtlamak ister gibi çıkmış sorulardan bahseder, çıkabilme ihtimali olan sorulardan bahseder, çözümlerinden bahseder falan filan falan filan. Hacı ben şiştim ya. Ben bildiğin şiştim. Hani böyle arada veremiyoruz, mola da veremiyoruz arkadaş. Kız anlatıyor, anlatıyor. Çok mutlu. Lan dedim kız bugünü bekliyormuş ya. Bizim bu eve gelmemizi bekliyormuş anasını satayım. Kızın içine öğretmen kaçmış. Prof kaçmış. Lan anlat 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 anlat. Sonra ben ayağa kalktım. Dedim ki şöyle bir vücudumu esneteyim. Olur mu arkadaşlar? En azından bir 10 dakika bir ara verelim ulan şeklindeyim. Yapacak da bir şey yok. Sigara içmezler, içki içmezler. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye düştük bunundayız? Dedim şu şömineyi bir kurcalayayım. Yani hayatımda ilk defa bu kadar yakından şömine görüyorum, tamam mı? Yani filmlerde falan görmüşüz işte yani. Görgüsüzüz oğlum. Böyle çubuğu aldım karıştırıyorum falan. Ne kadar da güzelmiş falan. Böyle harlıyorum. Bir şeyler yapıyorum kendimce. Kafayı kaldırdım. Şöminenin üzerindeki raflara bakıyorum. Raflar ne lan? Bir tane raf var işte mermer. Neyse. Abi işte çocukluktan kalma bilmem ne hatırası. İşte efendim bilmem ne yat yarışından kazanılmış bilmem ne ödülü. Hatun yatta kullanıyormuş falan böyle hani. Ezildikçe eziliyoruz. Ezildikçe eziliyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sonra bir baktım. Onu gördüm. O masaj jeli. O jel. O güzel jel. Abi bugün bile aklımda yani bildiğin dildo. Tamam mı? Böyle ortada duruyor saplanmış. Bir de koyu renk. Hani belli ki Afro-Amerikan. Belli ki işte Afrikalı bir genç arkadaşımızın. Ama yani çok
çok da büyük sayılmaz. Hani ergenlik dönemi büstü. Abi bu neymiş ya dedim. Tamam, böyle şekline bakıyorum aletin. Okuyorum üzerinde, diyor ki masaj jeli Durex. Lan dedim, bu ne? Dedim Fatma Nurcuğum, bu nedir? Ya işte o geçen benim sırtım şöyle olmuştu da böyle olmuştu da işte bunu aldım dedi. Dedim bunu nerede satıyorlar? Eczanede satıyorlar dedi. Lan okuyorum 2-in-1, tamam mı? Yani çift fonksiyonlu masaj jeli. Kızım dedim, sen bunu okudun mu? Neyini okuyacağım ki dedi, işte masaj jeli. Dedim ama bunun başka fonksiyonları da varmış. Ne fonksiyonu varmış dedi. Dedim böyle bir belli bölgelerde uyuşma sağlayarak kayganlığı arttırıp efendime söyleyeyim ilişkiyi kolaylaştırmakla ilgili. Ne dedi? Abi notları şöyle ne diyor, havaya bir fırlatışı var. Abi 6 kişiyiz, ne oluyor lan falan diye bakıyorum ben. Kız bir koştu, bir geldi, elimden kremi aldı. Olamaz böyle bir şey. Yani olamaz. Ya dedim, bunlar trofidir. Yani ödüldür, tamam mı? Hani işte karateden bilmem ne kuşağın ödülü, işte yattan bilmem ne yarışının ödülü. İşte bu da belli ki biz iki kız gece çok çalıştık. Onun ödülü. Abi kız direkt üzerinden stikeri kopartmaya başlıyor, tamam mı? Ya dedim yavrucuğum, güzelim, bak bir tanem. Lan dedim şekli değil o, şekli. Hani 3-in-1 ama yazmaya utanmışlar. Abi Fatma Nur benim 1. sınıf arkadaşımdı. Bir daha benimle hiç konuşma. Ama iyi kızdı be. Saftı saf. Temizdi. Güzel kızdı. Lan ne ayıp oldu kıza ya. Ama yani koymayın hacım. Almayın öyle şeyler evinize ya. Ayıptır ya. Misafir gelir. İçi fesattır ya. Siz iyi olabilirsiniz. Bir bakın ya. Allah Allah. Bu da böyle bir hikaye olsun. Hadi görüşürüz.